Heddiw, rydym wedi cyhoeddi'n hadroddiad sy'n disgrifio cyfraniad y rhaglen profi, olrhain a diogelu i reoli Covid-19 yng Nghymru. Y peth cyntaf i ddweud yw y gall y gwahanol rannau o'r sector cyhoeddus sydd wedi bod yn rhan o sefydlu'r rhaglen deimlo'n falch iawn o'r hyn y maent wedi gyflawni. Mae system o brofiad colrain cysylltiadau a darparu cymorth ar gyfer hunan ynysu wedi sefydlu'n bennaf o'r newydd ac ar raddfa a chyflymder eithriadol. Mae'r rhaglen wedi bod o dan bwysau gwirioneddol ar adegau ac mae wedi ymateb yn dda i'r heriau hyn, gan ddangos y gallu i esblygu'n gyflym a gwneud cyfraniad pwysig at reoli Covid-19. Bydd y rhaglen yn parhau i fod â chyfrifoldeb allweddol o ran cadw golwg ar ledaeniad y feirws. Mae'n hadroddiad yn tynnu sylw at rai meysydd y bydd angen rhoi sylw iddynt wrth i ni barhau drwy gweddill y flwyddyn hon. Mae'r rhain yn cynnwys sicrhau bod y dull o brofi yn parhau i esblygu, yn enwedig mewn ysbytai, a bod gennym weithlu sefydlog, hyblyg a gwydyn i gefnogi olrhain cysylltiadau amserol. Ac yn olaf, bod y gwaith o ddarparu brechiadau yn digwydd ar garlam, bydd y rhaglen profi, olrhain a diogelu yn parhau i fod â swyddogaeth holl bwysig i'w chwarae o ran cefnogi'r cyhoedd i hunan ynysu mwyn cadw'r feirws o dan reolaeth, a'n helpu i ddychwelyd yn araf i ryw fath o normalrwydd yn y dyfodol.